Jalan masuk jalan tu, apa? Yang kaki antok, antok lah. Kan ada yang jatuh tu mah. Ya. Dari kaki kan ada pohon kecil tu. Ya. Masuk ke situ. Turun ke situ. Di mana, di mana? Atok tu, yang putih atok tu. Ada pohon tu. Nanti pada kapua, ya, nanti pada kapua belakang sana. Sakiknyo jalan tu 2 biji, ni pun dah. Itu dah jam tu. Awak kenal sama orang tu dah. Yang tak pernah tahu. Yo, awak dulu pas datang ke kampung tu, kan? Kan samo. Buntu jalan, ya, pondok kampung tu. Ya, baik. Nampak tu. Awak kalau ni, masalah, di pondok kampung tu, kan? Oh. Kalau dia lihat, dia Di daerah bawah di mana? Yang baru. Yang nangko, yang baru apa? Oh, Serumpun tu di apo, Bang? Utara. Kalau rancak di apo, Bang, dia ini di puncak kasihan. Puncak kasihan di mana, Bang? Di perbatasan Kabupaten Solok tu, di Kasihan. Kasihan kan cik batang pohon tu, kan? Oh, lah, kan tu. Jadi, itu kan bukan jalan di tanah, kan? Ya, oh, Serumpun, tu kok, Kasihan, Serumpun tu. Jalan di apo, tu? Mana yang disangka, Bang? Sudah disangka. Tapi rumah Waida. Ada kawan rumah Waida. Oh, iya. Ada mah, lilin, kawan yang dalam lilin. Kita orang tahu Serumpun, awak. Yang kasih aku nak tahu yang mana, kan? Kampung, Puncak Kayo.